Hi, this is a 3 minutes presentation teaching the Hebrew names of basic feelings. Let's start. When someone is glad, he is sameach or smecha. He is sameach, she is smecha. When someone is sad, he is atzuv and she is atzuva. When someone is scared, he is mefached and she is מפחדת, מפחד, מפחדת. When someone is shy or ashamed, he is מתבייש and she is מתביישת, מתבייש, מתביישת. When someone is embarrassed, he is נבוך and she is נבוכה, נבוך, נבוכה. When someone is angry, he is כועס and she is כועסת, כועס, כועסת. Let's practice. Sad is עצוב או עצובה. Ashamed is מתבייש או מתביישת. Scared is מפחד או מפחדת. Glad is שמח או שמחה. Angry is כועס או כועסת. And embarrassed is נבוך או נבוכה. כל הכבוד.